Ӕмӕ дарддӕр дӕр футболы тыххӕй фӕсивӕдон футболон лигӕ кадджын уавӕры байгом Дзӕуджыхъӕуы ацы азӕй фыццаг хатт расидтысты. Футболон академи Алани архайы зона Юг-ы. Ныхмӕлӕуджыты хыгъды авд командӕйы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕй. Чемпионат фӕуыдзӕн октябры, дарддӕр зонӕты уӕлахиздзаутӕ ӕмбӕлдзысты кӕрӕдзийы хсӕн, афтӕмӕй сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр командӕ. Фӕсивӕдон футболон лигӕйы фӕрцы сӕ арӕхстдзинад ӕргом кӕнынц ацы спорты хуызы архайджытӕ. Алани ныридӕгӕн йӕхи иттӕг хорз равдыста фыццаг туры Астраханы 3-0 хыгъдимӕ рамбылдта Волгари командӕ. Уӕлахиз, фӕуӕлахиз командӕ «Спартак» Налцыккӕй. Ждем хорошей игры, красивой игры, искрометной, веселой, атакующей, с голами, с празднованием этих голов. Но то, что касается праздника футбола, все, что касается футбола, это же тоже как театр. Думаю, что все у нас получится.